Tŷ John. Ci'r dyn. Enw mrawd. Trwyn gŵr yn chwaer. Maint y car. Ysbyty Aberystwyth. Stryd y Brenin. Sawdl a chul. Stryd y Bont. Lliw'r car. Stryd y Frenhines. Stryd y Frenhines. Caffi Meinir. Stryd John. Brwydr y Bandiau. Seren yr wythnos. Merched y Wawr. Grisiau'r De. Enw'ch cyflogwr. Min y Bryn. Ffenest y cerbyd. Was it Marx's car? Car Marx oedd o. Car Marx oedd o. Car Marx oedd o. I am not Paul's father, I am Kermit's brother. Dim tad Paul dw i. Brawd Kermit ydw i. Dim tad Paul dw i. Brawd Kermit ydw i. Dim tad Paul dw i. Brawd Kermit ydw i. They live in North Avenue. Maen nhw'n byw yn Rhodfa'r Gogledd. Maen nhw'n byw yn Rhodfa'r Gogledd. Maen nhw'n byw yn Rhodfa'r Gogledd. Iolo's pizza is in Morrison's van. Mae pizzaiolo yn Van Morrison. Mae pizzaiolo yn Van Morrison. Mae pizzaiolo yn Van Morrison. Where is Gali's dog? In Rwanda. Lle mae ci Gali? Yn Rwanda. Lle mae ci Gali? Yn Rwanda. Lle mae ci Gali? Yn Rwanda. My cat is in Larius's house. Mae 'nghath i yn nhŷ Larius. Mae 'nghath i yn nhŷ Larius. Mae 'nghath i yn nhŷ Larius. What is the name of the cat? McFergus. Be ydy enw'r gath? McFergus. Be ydy enw'r gath? McFergus. Be ydy enw'r gath? McFergus. April Fool. Ffwl Ebrill. Ffwl Ebrill. Ffwl Ebrill. Ffwl Ebrill. Ffwl Ebrill. Orlix's cat doesn't go to the chapel. Dydy cath Olix ddim yn mynd i'r capel. Dydy cath Olix ddim yn mynd i'r capel. Dydy cath Olix ddim yn mynd i'r capel. Where will you be at the end of the month? Lle fyddi di ddiwedd y mis? Lle fyddi di ddiwedd y mis? Lle fyddi di ddiwedd y mis? Whose back is it in the picture? Is it Costner's back? Cefn pwy sydd yn y llun? Cefn Costner ydy o. Cefn pwy sydd yn y llun? Cefn Costner ydy o. Cefn pwy sydd yn y llun? Cefn Costner ydy o. Where is the king's head? Have you looked in the basket? Lle mae pen y brenin? Wyt ti wedi edrych yn y fasged? Lle mae pen y brenin? Wyt ti wedi edrych yn y fasged? Lle mae pen y brenin? Wyt ti wedi edrych yn y fasged? Where is the king of New York hiding? Lle mae brenin Efrog Newydd yn cuddio? Lle mae brenin Efrog Newydd yn cuddio? Lle mae brenin Efrog Newydd yn cuddio? Where is the king of Germany hiding? Lle mae brenin yr Almaen yn cuddio? Lle mae brenin yr Almaen yn cuddio? Lle mae brenin yr Almaen yn cuddio? What has Leiden's been doing in the sea? Be mae Bin Laden yn neud yn y môr? Be mae Bin Laden yn neud yn y môr? Be mae Bin Laden yn neud yn y môr? We live in Bridge Street. Da ni'n byw yn Stryd y Bont. Da ni'n byw yn Stryd y Bont. Da ni'n byw yn Stryd y Bont. The Queen wanted to burn Alix's cat. Oedd y frenhines eisiau llosgi cath Alex. Oedd y frenhines eisiau llosgi cath Alex. Oedd y frenhines eisiau llosgi cath Alex. Iselin's head is bigger than a watermelon. Mae pen Isilyn yn fwy na melon dŵr. Mae pen Isilyn yn fwy na melon dŵr. Mae pen Isilyn yn fwy na melon dŵr. Was Castro's fiddle smaller than Reinhardt's banjo? Oedd ffidil Castro'n llai na banjo Reinhardt? Oedd ffidil Castro'n llai na banjo Reinhardt? Oedd ffidil Castro'n llai na banjo Reinhardt? What color is the van? It's green. Be ydy lliw'r fan? Mae hi'n wyrdd. Be ydy lliw'r fan? Mae hi'n wyrdd. Be ydy lliw'r fan? Mae hi'n wyrdd. Machynlleth Airport is not open at the moment. Dydy maes awyr Machynlleth ddim ar agor ar hyn o bryd. Dydy maes awyr Machynlleth ddim ar agor ar hyn o bryd. Dydy maes awyr Machynlleth ddim ar agor ar hyn o bryd. Did you hear the neighbor's dogs last night? Glywais di gŵn y cymdogion neithiwr? Glywais di gŵn y cymdogion neithiwr? Glywais di gŵn y cymdogion neithiwr? Who is happy to pay Clinton's bill? Pwy sy'n fodlon talu bil Clinton? Pwy sy'n fodlon talu bil Clinton? Pwy sy'n fodlon talu bil Clinton? What is the phone number of the mayor of Bala? No idea. Be 'di rhif ffôn Maer y Bala? Dim syniad. Be 'di rhif ffôn Maer y Bala? Dim syniad. Be 'di rhif ffôn Maer y Bala? Dim syniad. Bob's sister has a brother called Bob. Mae gen chwaer Bob frawd o'r enw Bob. Mae gen chwaer Bob frawd o'r enw Bob. Mae gen chwaer Bob frawd o'r enw Bob. My wife's husband doesn't want me to see her anymore. Dydy gŵr yng Ngwraig i ddim isio i mi gweld hi dim mwy. Dydy gŵr yng Ngwraig i ddim isio i mi gweld hi dim mwy. Dydy gŵr yng Ngwraig i ddim isio i mi gweld hi dim mwy. The vehicle tax has run out. Mae treth y car wedi rhedeg allan. Mae treth y car wedi rhedeg allan. Mae treth y car wedi rhedeg allan. Gibson's honey isn't as good as Brooks's honey. Dydy mêl Gibson ddim cystal â mêl Brooks. Dydy mêl Gibson ddim cystal â mêl Brooks. Dydy mêl Gibson ddim cystal â mêl Brooks. Can the size of the car be a problem? Yes. Ydy maint y car yn gallu bod yn broblem? Ydy. Ydy maint y car yn gallu bod yn broblem? Ydy. Ydy maint y car yn gallu bod yn broblem? Ydy. Can the size of the helicopter be a problem? Yes. Ydy maint yr hofrennydd yn gallu bod yn broblem? Ydy. Ydy maint yr hofrennydd yn gallu bod yn broblem? Ydy. Ydy maint yr hofrennydd yn gallu bod yn broblem? Ydy. I thought Tom's car was in Sudan. O'n i'n meddwl bod car Twm yn Swdan. O'n i'n meddwl bod car Twm yn Swdan. O'n i'n meddwl bod car Twm yn Swdan. Helen's van has been stolen. Mae fan Helen wedi cael ei dwyn. Mae fan Helen wedi cael ei dwyn. Mae fan Helen wedi cael ei dwyn. What is your favorite equation? Einstein's equation, by far. Be ydy dy hoff hafaliad? Hafaliad Einstein, o bell ffordd. Be ydy dy hoff hafaliad? Hafaliad Einstein, o bell ffordd. Be ydy dy hoff hafaliad? Hafaliad Einstein, o bell ffordd. Everybody thought that Bill was at Larry Clinton's house. Oedd pawb yn meddwl bod Bill yn Hillary Clinton. Oedd pawb yn meddwl bod Bill yn Hillary Clinton. Oedd pawb yn meddwl bod Bill yn Hillary Clinton.